المدني ثم إلى روي خليفته شيخنا وجدنا ومولانا محمد أرشد ابن الله Kalampayan ثم إلى روي الشيخ عبد الصمد البانباني ثم إلى روي أستاذنا أحمد فهمي زمزم ثم إلى أرواح والدنا مشايخنا وصولهم وفروعهم بأن الله تغشاهم برحمة والمغفرة ويؤلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ويعيد علينا وعلى والدنا وعلى أهل بلدتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأن الله الكريم يرزقنا فهم النبي وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمين وعافية وسلامة بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa kana la yaqumu wa la yajlisu illa ala zikrillahi ta'ala. Dan adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu tiada ia berdiri dan tiada ia duduk melainkan atas mengucap zikrullah ta'ala. Yakni adalah Nabi kita itu sallallahu alaihi wasallam membanyakkan akan zikrullah ta'ala tiap-tiap kelakuannya itu. Nah, jadi Nabi kita sudah orang yang dijamin lah kada berdosa, dijamin sebagai pemilik surga. Beliau tetap berzikir kepada Allah Subhanahu, bahkan tidak pernah putus. Hati beliau tidak pernah tidur. Nah, kalau beliau tidur hanya mata yang berpajam tapi hati tidak pernah tidur. Maka oleh karena itu ulama sepakat bahwa wudhunya Nabi tidak batal walaupun guring. Wa kana la yajlisu ilaihi ahadun wa huwa yusalli illa khaffafa salatahu wa aqbala alaihi faqala alaka hajatun fa idza faraga min hajatihi ada ila salatih. Jadi kalau orang sahabat tuh datang ke Nabi sedang sembahyang, sahabat tuh kan sempat duduk, Nabi tuh meringankan salat beliau, mempercepat. Artinya bacaan pendek semuaan. Nah itu karena perhatiannya Nabi terhadap para sahabat yang datang. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu tiada duduk seseorang kepadanya ketika ia sedang sembahyang, melainkan meringankan ia Nabi akan sembahyangnya itu. Lalu berhadap ia Nabi atas seseorang itu, maka bersabda Nabi, betakun awan yang datang nih, adakah bagimu hajat? Jar Nabi, ada jarang tadi lah. Macam-macam aja tak gunakan sahabat. Maka apabila selesai daripada hajat seseorang itu, maka Nabi kembali ia Nabi kepada mengerjakan akan sembahyangnya itu. Nah berarti ini mbah maghrib lah. Sembahyang ini pasti sudah sembahyang sunatnya. Makanya Nabi menyunatkan kalau imam maghrib itu ada sunat salatul awabin, ya lah. 6 kali salam 12 rakaat. Itu sampai isya kalau kita mau mengerjakan itu lah. Nah, itu sembahyang tobat, artinya sembahyang kembali kepada Allah. Itu maksudnya. Tapi kita tobat itu kadang-kadang 2 rakaat aja kan apa-apa. Diisi kalau imbah maghrib, setelah ba'dal maghrib tadi kita gawe sudah kalau. Nah, nang bagusnya kita sembahyang tobat nang kedua. Karena tadi kan disuruh suratul awabin. Ke-6 rakaatnya tuh sembahyang tobat, tapi kita cukup sekali aja. Nang kedua sembahyang hadiah. Ketiga kalau itulah ba'da maghrib sembahyang apa tadi? Subang tobat, kemudian hadiah kepada kedua orang tua kita. Nah, hadiah tuh sunatnya soalnya ada sunat mutlak aja, karena doanya nang dikirimkan kepada orang tua kita. Nini kita, kakek kita, merina kita sama aja tuh lah mun kita masih hidup. Sali sunatul mutlaqi raka'ataini lillahi ta'ala. Cukup itu. Nah, jadi doanya kena
nang disampaikan pun kada kau bahasa Arab bahasa kita, ya Allah sampaikan salatku ini nah pahalanya kepada orang-orang keluarga yang dekat, niniku, kakiku, merinahku, semuanya sampai. Nang keempat, jangan ditinggalkan juga salatu hifdzil iman, sembahyang memelihara iman. Usalli sunatal hifdzil iman rakaatin lillahi taala. Rakaat pertama 6 kali qul huwallah, qul a'udzu birabbil nas, sama kedua rakaatnya. 4 sudah kalau. Nang kelima sembahyang hajat. Apal di perkataan. Nang keenam sembahyang sunat istikharah. Tunggawi terus kalau kami mengambil jajahnya bersyukuri imbah maghrib atau sesudah sembahyang sunat duha. Istikharah itu. Nah, apa maksudnya istikharah itu? Kita begawi kadang bila ada yang kita makan tuh hakikatnya pilihan Allah, itu maksudnya lah. Jadi kada tak akui kita, apalagi kita berusaha hari-hari lah. Ada rezeki diberi Allah tuh, kada otak kita nang cerdas berpikir hakikatnya apa yang diberikan kepada kita itu hakikatnya pilihan Allah. Maka dasar itu, dasar pilihan Allah. Itu tujuannya sembahyang istikharah nang dicontohkan oleh Nabi. Nang banyak kah hasilnya, nang sedikit kah, itu tetap pilihan Allah. Ada kita, walaupun kita ikhtiarnya nang berpikir itu ini dan sebagainya. Pada saat kita tawajuh tafakur, ingatakan rezeki itu pemberian Allah melalui perantaraan manusia. Nah, jadi itu 6 rakaat 6 kali salam 12 rakaat itu biasanya sampai berbunyi isya. Urang bahar itu kaita. Nah, kuitan kita nih, nang kita sudah 60 umur ke atas nih nah. Kuitan kita tuh kada bebangkitan pada sajadah sidin nang bahar itu. Nah, makanya orang bahar itu banyak nambah karamat lah. Nah, banyak karamat itu diberi kemuliaan oleh Allah dengan sebab ibadatnya yang istiqamah. Ini kalau kawa menggawi sembahyang sunat. Munnya kada kawa pang imbah badal maghrib tuh baca nang lain, salawat kah, istighfar kah, Quran kah, terserah. Nang penting ba'dal maghrib sampai isya itu jangan bergerak pada penyembahyangan. Itu yang kita maksud. Nabi tadi kan berzikir terus sidin, padahal sidin sudah dijamin. Karena kita sudah 12 jam bekerja siang. Jadi kada perlu lagi mempentingkan yang lain-lain tuh. Bah maghrib kita bujur menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan bermacam-macam aktivitas ibadah. Nah, itu Nabi lah sidin mencontohkan. Wa kana aksaru julusihi an yansiba saqaihi jami'an wa yumsika biyadihi alaihima sibhal habwah wa lam yakun yu'rafu majlisuhu min majlisis ashabi li'annahu kana haisu intaha bihi majlisu jalasa. Dan adalah kebanyakan duduk Nabi SAW itu bahwa mendirikan ia akan dua lututnya. Namun dia kayak becungkong tu lah. Tapi ada alat habwah ni kain pembabat lah. Nah, itu kuat duduknya berapa jam aja. Itu guru-guru lah, guru-guru bahari. Nah, ini ada lagi Pak. Namun dia pembabat kayaknya nah. Ada kain duduknya kayak itu. Dan memegang ia dengan kedua tangannya itu atas kedua lututnya ya kayak ini. Duduk orang berzikir kuat. Dah kita kesan kisur lah duduk. Bahan menjurakan batis macam-macam. Kita ini kada telatih. Orang telatih sudah. Seperti habwahnya ya ikatan di awak, yakni seperti kain yang diikatkan daripadanya belakang kepada lutut, dari belakang sampai ke lutut, dan tiada diketahui ketentuan tempat duduknya daripada tempat duduk sahabatnya.
yakni tiada beda tempat duduknya itu daripada di tempat duduk segala sahabatnya itu. Karena bahwasanya sekira-kira barang di mana dengan dia Nabi tempat duduk itu, disitulah ia duduk. Jadi majelis Nabi itu kada tetap duduknya lah. Kayak kita ini kan tetap, kalau Nabi itu sidin sangat adil dengan sahabat. Kalau duduk di sini tetap, maka nang parak jangan parak sidin kawa. Jadi kada dikenal majelis sidin, pas majelis itu kedudukan sidin tuh nah. Kena di manakah sidin duduk, di manakah? Nah. Supaya sahabat ini bisa mendekat berataan. Nah. Seperti itulah Nabi cara sidin untuk menyenangkan semua para sahabat. Ada kita kan kalau guru-guru nang hebat tuh nang parak aja kawa, kita nang jauh nih ngalih mana beparak. Nang dihigai-higainya tuh Bandung pina ubah on kita nang beparak. Nah itu, jadi itulah akhlak. Kada kawa. Nabi kada kayak itu sidin. Nah, makanya berjalan jasin kada mau pakai apa semalam sudah kada baca. Kada mau pakai apa pengawal, kada mau sidin. Padahal nang diliwat ini musuh sidin, nama musuh sidin. Sudah kita baca semalam. Nang diliwatin nang orang nang sarik on sidin. Tapi pang malaikat nang anu lah. Pengawalannya anak kadang-kadang itu Pak. Jadi kalau ulama tuh jangan terlalu banyak pengawalnya, seekong dua aja. Jangan sapi kapan kawa sakit sapi kapan sekali datang. Mun hendak mencontoh Nabi. Wa ma ru'iya qad mad dan rijlaihi baina ashabihi hatta la yudayyika bihima ala ahadin illa ayyakunal makanu wasi'an la diqa bih wa kana aksaru ma yajlisu mustaqbilal qiblah. Dan tiada dilihat sekali-kali akan Rasulullah SAW itu meluncurkan dua kakinya pada antara hadapan segala sahabatnya hingga jadi picik dengan kedua kakinya atas seseorang. Kada mau sidin nama ngalah lah. Kada mau tadi bang sidin menyusahkan orang, kada mau. Padahal sidin itu manusia yang paling abdal lah. Melainkan jikalau ada tempat itu luas sekira-kira tiada picik di dalamnya. Nah terkecuali memang luas. Hanyar mau urak sila. Ya kah? Ada kita nih sila kita nih bahan. Asam urat kan sampai cara nangka itu dicontohkan Nabi lah. Cara duduk di majelis itu dicontohkan sidin. Jadi kadang-kadang ada contoh Nabi itu, makanya sebut dalam Al-Quran laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Tidak ada contoh yang paling utama, paling bagus hanya pada diri Rasulullah. Jangan mencontoh yang lain. Dan adalah kebanyakan duduk Nabi SAW itu menghadap ia akan kiblat. Kenapa jadi kita sidin di masjid? Rumah sidin tuh ya masjid. Kita di rumah kayak itu juga pilih hendak baca Quran lah. Baca Quran loh. Hendak kiblat juga sama. Di tempat penyembahyangan kita. Jangan di kursi duduk sambil nonton TV. Tangan di tasbih bagus saja juga. Ada apa-apa, bukan kada bagus daripada bapander. Cuma artinya kada menurut adabnya Rasulullah. Asal mau dulu. Tasbih bagus saja dulu diikuti lah. Biar daripada kalau orang apa ria bagus saja dulu. Tujuannya supaya selalu berzikir itu. Nya ada Imam Ghazali mendahkan biar ria dulu di sini, pada kenuar ria biar. Tapi tujuannya supaya nang dituju tuh tepat sasarannya. Nah kayak tasbih diikuti terus berjalan lah misalnya. Tujuannya apa? Hendak berzikir terus.
supaya berjamaah terus sembahyang, baju puga terus, minyak harum terus dalam hati, supaya orang melihat bajuku puga dalam hati, minyak harumku supaya dicium, biar aja dulu. Tapi tujuannya nanti apa? Supaya selalu berjamaah. Jadi ada cara yang seperti itu lah, ada. Tapi akhirnya kena hilang aja nya. Bersedekah jar Imam Ghazali, biar aja padakan orang ria. Kada bapak diumumkan gak ada bapak, tapi menjadikan hatinya selalu menjadi bujur-bujur ahli sedekah. Hanya kita baca nih tuh bab nih tuh ada nang diriakan tuh nah. Artinya melalui itu orang latihannya bisa menjadi yang sebenarnya. Kena betamun kita jilid 3. Nah itulah. Nah, padahal ria itu kan sesuatu yang paling penyakit yang paling besar. Tetapi ternyata ada cara untuk mencapai sesuatu yang baik melalui ria. Wa kana yukrimu man yadkhulu alaihi hatta rubama basata saubah liman laisa bainahu wa bainahu karabatun wala ridaun yujlisu alaihi wa kana yu'siru dakhil alaihi bil wasadati allati takunu tahtahu fa in aba ayyaqbalaha azama alaihi hatta yaf'ala. Dan adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu memuliakan seseorang yang masuk atasnya. Artinya bilang on sidin itulah. Siapa aja orangnya dimuliakan sidin. Hingga terkadang menghamparkan ya Nabi akan kainnya bagi orang yang tiada antaranya dan antaranya itu kerabat. Kada ada bakula sama sekali on sidin. Sidin hamparakan kain duduk karena apa? Jadi hamparakan pasir. Kada belantai, kada rumah di situ, pasir lah. Zaman Nabi itu pasir aja. Dia di Ka'bah itu pasir aja lah. Diamparakan sidin kain, orang tuh supaya duduk di hamparan itu. Padahal kalau ada keluarga sedikit sidin, artinya memuliakan. Dan bukan sepersusuan, kada jua pernah sama sasusu kada jua. Nah. Maka mendudukkan ia Nabi akan dia nang beilang tadi di atas kainnya yang dihamparkannya itu, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihkan orang yang masuk kepadanya itu dengan memberikan ia akan bantalnya yang ada di bawahnya. Nah, jadi nang duduk nang lapik nang panjang tuh lah. Orang Arab tuh kayak itu lapik nang panjang tuh. Mau ditilam nang halus nang duduk di itu bantalnya ada kan baingkut bantalnya tuh nah. Diunjuk sidin orang nang hilang tadi. Supaya orang tuh nyaman. Melebihkan orang yang masuk kepadanya itu dengan memberikan ia Nabi akan bantalnya yang ada di bawahnya. Maka jikalau enggan seseorang itu bahwa menerima akan dia bantal tadi, maka sungguh-sungguh memberikan ia Nabi akan dia hingga memperbuat orang itu akan dia bantal tadi menerima. Artinya semacam dipaksa Nabi lah. Jangan kada bebantal. Kita tuh kalau duduk kalau bantal tuh dihigas ini kalau. Nah, ada kadangnya nang bidingnya di bantal. Itu orang-orang tuan guru nang kayak di guru sakumpul lah nang ustad nih. Haji Muhaimin bisa bilang nang guru tu rancak duduk nang ditilam nang panjang tuh nah. Nah. Ada bantalnya sih tak. Nah, jadi orang-orang itu berarti sunnahnya Nabi lah. Ada kita nih nang mana kau bagus saya juga. Nyak ada kau di lantai duduk. Nah itu cara-cara Nabi menghormati tamu sidin. Luar biasa lah. Wa mastasghahu ahadun illa zanna annahu akramun nasi alaihi hatta yu'tiya kullaman jalasa ilahi nasibah
min wajhihi hatta kana majlisuhu wa sam'uhu wa hadisuhu wa latifu mahasinihi wa tawajjuhuhu lil jalisi ilaih wa majlisuhu ma'a zalika majlisu hayain wa tawadu'in wa amanatin. Qala Allah Ta'ala fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalizal qalb lam paddu min haulik. Dan tiada menuntut perhatian akan dia oleh seseorang, melainkan menyangka ia seseorang tadi bahwasanya ialah yang terlebih mulia kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam daripada segala manusia. Kalau orang tuh bilang awan Nabi lah, para sanang bilang tuh esainya tuh pang nang paling dimuliakan oleh Nabi. Asa kadada dan kayak kita nih bilang no guru biasanya lah. Waktu kita bilang tuh kawan kita ini ada juga rasa kita, perasa kita dimulai nang kawan tuh kayak itu juga masing-masing merasa rasa dimuliakan. Kayak itu juga sidin kalau bacaan tausiah. Sahabatnya rasa sahabatnya itu jangan diitihi, perasanya rasa diperhatikan. Nah luar biasa lah. Artinya Nabi itu kalau konsiden selalu menyenangkan. Rasa nang itu jangan diperhatikan. Perasanya ya nang kayak Nabi hilang tadi rasanya jangan dimuliakan Nabi. Nang lain pun itu pulang. Ada kita lain. Beda benar kita nih lah. Bila tak banyak ampuloknya dimuliakan. Wajar aja bang kita manusia nih lah. Disambut benar tuh salahkah kada pujur aja. Bila datang masa pida menawar banyunya tuh pina cus laju aja pila nang lawas benar menawar. Nah itu kalau kon kita lah kada apa-apa juga bang bagus saja juga. Jomartnya beda dengan contoh yang dicontohkan Rasulullah. Berhikmat membacakan melihat kandal ampuloknya. Nah, jadi ada motivasi kita tuh ya ada. Bagus saja. Hingga memberi ia akan tiap-tiap seseorang yang duduk kepadanya akan bagian daripadanya pihak kemuliaannya. Artinya Rasulullah tuh semua orang yang berkunjung atau berziarah itu diberikan haknya untuk merasa dihormati oleh perasaan tamunya. Dan kita kau itu juga lah. Nah, kita ini ada tuh manusia ngarannya macam-macam. Hingga adalah majelis Nabi SAW itu dan pendengarannya dan ceritanya dan lemah lembut kelakuannya dan perhatiannya itu memberi kesukaan bagi segala orang yang duduk kepadanya. Karena akhlak beliau kadang-kadang senang. Tapi ada jawaban kada ketujuh lah Abu Jahal, kawan-kawannya banyak juga Nasarib. Nah, kada semuaan itu contohnya banyak ya. Nak membunuh Sidin. Dan adalah majelisnya serta yang demikian itu majelis haya. Malu artinya haya itulah dan tawadu, yakni adalah tempat perhimpunan orang yang duduk kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, yaitu sekalian orang yang pemalu dan orang yang merendahkan diri, dan tempat adab dan tempat sopan dan tempat amanah, yakni tempat kepercayaan dan tempat rahmat daripada Allah Ta'ala, seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalidhal qalb lam paddu min haulik."
Nah ini dalil lah. Ini dalil buktinya, dalil Nabi kita tuh nah jadi kau bersifat kayak itu kenapa? Karena didahului rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pabima dengan ba tuh ba sababiyah, sebab rahmat. Maka dengan sebab rahmat daripada Allah taala, lembut kelakuanmu dan perangaimu dan perkataanmu ya Muhammad bagi mereka itu, yakni bagi segala manusia. Dan jikalau ada engkau keras perkataan dan jahat perangai, lagi keras hati, niscaya bercerai-cerai mereka itu daripada kelilingmu. Ya kan Nabi itu bersifat kayak kita. Selesai sudah, berjauhan terus. Tapi Nabi karena didahului rahmat Allah. Nah, jadi ini kita kalau ambil natijahnya di sinilah. Kalau kita tuh kawa sabar, kawa bagus, jangan merasa kita. Ini dalil. Nabi aja karena rahmat Allah. Jadi kau bersifat lemah lembut, kita kau bersama lembut sama. Berbuat baik, berbuat kebajikan itu karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang perlu kita garis bawahi. Jangan merasa kita, walaupun ada ikhtiar kita. Tapi setelah kita melaksanakan tuh ingat bahwa inilah anugerah dan rahmat Allah. Kawa beribadah, kawa berjamaah dan sebagainya itu semata-mata karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu tasawufnya. Walaqad kana yad'u ashabahu bikunnahum ikraman lahum wastimalatan liqulubihim wa yukanni man lam takun lahu kunyatan fakana yud'a bima kannahu bih. Dan sesungguhnya adalah Nabi SAW memanggil akan sahabatnya dengan kunyah, yakni dengan katanya ya Aba Fulan. Kunyah itu dengan kalimat bapak lah. Ya Aba Fulan. Jikalau itu laki-laki, ya, atau ya apa tuh? Ya Umma Fulan. Ini jikalau nang dipanggil itu perempuan. Makanya Sidin itu kan di kunyah Abal Kasim. Abal Kasim, anak Sidin Kasim kalau. Nah, Bapak Kasim. Jadi zaman Nabi itu ulama berbeda pendapat. Kada boleh nang kaya Nabi itu kunyah ada Abal Kasim tadua kena. Tapi kalau nang sudah Nabi wafat tuh dibolehkan Abal Kasim. Karena hakikatnya kan Abal Kasim itu orang yang selalu membagi bagi nikmat. Sampai kah? Kenapa jadi bunyi tadi? Amat kalau mengkawin. Abal Kasim. Kasim itu orang yang membagi. Ada hadis kalau lah, Allahumma uti wa ana qasim. Allah yang memberi, aku nang tukang bagi aja Rasulullah lah. Nah makanya kita ini kada kawat pisah Rasulullah. Semua apa aja nikmat tuh Rasulullah tukang bagi. Allah tuh sudah menyerahkan kepada Nabi. Itu dalilnya. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jadi bukan kalau ibadah tuh udah pasti udah yang pertama semuanya Rasulullah ampunnya. Kadakawa kita melingkawi Rasulullah tuh kadakawa menuju Allah pasti melewati Rasulullah kita. Nah, kenapa jadi kayak itu? Nabi Musa aja kadakawa, ya lah. Al-Quran tuh hendak melihat Allah Ta'ala, meminta Allah Ta'ala, kadakawa tak sumpur. Hanya Nabi kita aja nang kawa langsung karena Nabi kita dipanggil. Jadi kita berupang lawan Rasulullah aja. Artinya kita menghidupkan sunnah. Di dalam Al-Quran sebutkan dulu surah apa? Surah Al-Anfal itu. Nang kita nih mengamalkan amalan nang menurut Al-Quran. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Itu kalimatnya. Dan Allah tidak pernah menghukum, menyiksa
orang yang mau membunuh Nabi kah? Apa aja? Kalau engkau ya Rasulullah masih berada di tengah-tengah mereka. Lihat, zaman dulu Abu Jahal itu berapa kali yang membunuh lah, sampai membuat sumur di halaman Abu Jahal ketika undang Nabi, supaya harapan Abu Jahal Nabi kita ini tak gugur ke sumur. Orang asistennya ada yang memadahkan. Udah mau, pas keputingannya Abu Jahal seorang tak gugur kalau. Nah, nang lain kita kau mangkat, paksa memanggil Nabi, meulur sorban Nabi nah. Ayo, akhlaknya Rasulullah. Nah itu bagaimana kalau kita sekarang kan Rasulullah tidak ada di hadapan kita. Kalau di zaman sahabat, zaman Nabi, mereka di tengah-tengah mereka tuh ada Rasulullahnya, sehingga ajab Allah tuh walaupun mereka hendak membunuh Rasulullah, menyakiti kada turun karena mentakjimkan Rasulullah. Nah kalau kita mentakjimkan Rasulullah, aman kita, dalam artian bukan fisik kita yang aman, iman kita yang aman. Apa maksudnya? Menghidupkan sunnah, memperbanyak salawat di dalam dada kita supaya iman kita ini aman. Adapun fisik itu ada jaminan, Nabi aja berluka-luka di toko nebuhannya, gigi patah macam-macam. Jadi jangan berpikir aman tuh fisik kita ini terjamin, kada. Tapi yang paling penting tuh iman kita aman. Tambah lagi sembahyang hifdzul iman pulang lah. Jangan ditinggal sembahyang hifdzul iman. Usolli sunata ala hifdzul iman rak'atinillahi ta'ala. Bacaannya apa? Qul huwallahu 6 kali, qul birabbil nas. Baca doanya Allahumma inni as'aluka imani fi hayati wa inda fadli fahfaz wa alayya innaka ala. Pendek aja doanya. Orang yang kuat iman, kehidupannya tidak akan terombang-ambing. Apapun yang ditawari kada masalahnya, karena imannya yang menjaga. Rasulullah ditawari apa? Banyak ditawari, tapi karena imannya kuat. Yang kedua, ayat itu sambungannya, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, kata Allah. Dan Allah juga tidak akan menghukum pada saat itu, pada saat para sahabat itu ada orang kafir, ada orang Islam yang selalu minta ampun kepada Allah. Aja pada turun dua. Nah, jadi kita dua ini jangan ditinggal imbas sembahyang, sholawat dan istighfar. Ini Al-Quran yang bicara. Sholawat 100, istighfar 100, hanyar. Jangan salam buka. Kita nih mengamalkan Al-Quran. Salawat itu Al-Quran berarti karena itu tadi dalilnya. Apalagi dalilnya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nabi aja 70 dan kadang-kadang 100 istighfar lah Nabi. Dah dijamin sudah kadang melakukan dosa. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan kunyah akan seseorang yang tiada ada baginya kunyah. Kada ada lagi anunya, galarnya kada ada diberi Nabi. Dan adalah diseru oleh orang dengan barang yang diberi kunyah akan dia oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang manggil nang diberi Nabi galar tadi, maka galarnya aja lagi nang dipanggil. Tapi galarnya bagus lah, menggalai orang tuh bagus. Jangan nang kada kakaruan tampuh di galeri orang. Sarik orang berdosa galar yang kada bagus. Nabi ini memberikan galar yang sesuai dengan orangnya itu supaya menjadi terpuji dan mulia orangnya dipanggil. Wa kana yukanni aidan an-nisaa allati lahunna auladu wallati lam yalidna wa yabtadi'u lahunnal kunna wa yukanni sibyana payastalinu bihi qulubahum. Dan adalah Nabi SAW memberi kunyah pula akan perempuan yang pada baginya itu anak, dan akan perempuan yang tiada baginya anak, sama diberi kunyah galar tadi.
Dan memulai ia baginya akan kunyah itu, dan adalah ia memberi kunyah akan kanak-kanak, maka melembutkan ia Nabi dengan itu kunyah akan hati mereka. Senang diberi galar nang bagus. Kita dibalik galar banyak nang ada kalau tampuh utuh tampi apa macam-macamnya kita di anu kan memanggil galar orang. Jadi boleh memberikan galar orang, tapi sesuai yang diterima oleh hati yang diberi galar, jangan sarik orang. Wa kana abdan nasi ghadaban wa asra'ahum ridhan. Dan adalah sifat Nabi itu terlebih jauh marah daripada segala manusia. Artinya Nabi itu kada pernah marah sidin. Kalau urusan awak sidin diganggu lah. Lain kalau waktu perang tuh lain kisahnya. Nang bukan perang. Dan terlebih segera ridha daripada mereka itu. Kalau ada berbuat apa saja tentang awak sidin atau kemuliaan sidin dipadahkan macam-macam, sidin cepat memaafkan dan meredakan. Kada pernah ada dendam. Karena dendam itu adalah perbuatan yang doa kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kada boleh dendam sama manusia, apalagi sama keluarga lah. Nah, bila kita dendam sama manusia memang ada masalah, tapi dendam itu kada boleh. Harus islah. Makanya di Quran disuruh islah itulah. Fa aslihu baina akhawaykum. La kasira min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahim bainan nas. Banyak Qur'annya. Doa kita ditolak kalau kita dendam, karena itu menunjukkan bahwa kada berterima kasih dengan Allah. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah, kata Rasulullah. Barang siapa kada senang dengan manusia sekalipun ia itu berbuat jahat on kita. Nabi itu bang banyak yang jahat lawan sidin, tetap aja sidin memaafkan. Nah, siapa yang yang tidak bersyukur, tidak senang manusia, maka sama tidak senang dengan Allah yang menciptakan itu manusia. Dan kita pasti dibuat kada senang itu keadaan masalah, ada masalah itu pasti sebagai ujian. Nah, makanya kita disuruh berhusnudzan kepada orang yang berbuat jahat. Latihannya nih, mun orang yang baik tuh gampang aja sangka baik, tapi orang yang jahat ini nang alih benar kita kayak pemandak caranya supaya kita tetap sangkaan kita baik on orang tuh. Itu nang perlu latihan kita lah. Dan sanak kita, anak-anakan kita, kada saya jauh contohnya dulu. Dihutangi kada bayar, kawalah kita sangka baik. Nah, kayak pelatih kita. Nah, itu bagian ujian kehidupan kita. Sampai dah deh. Ajan sudah. Nah, mudah-mudahan apa yang kita baca pada malam ini beberapa poin yang tentang sifat-sifat Rasulullah, mudahan ini semuanya menjadi ilmu pengetahuan kita sehingga kita dapat meniru dan mengambil contoh daripada sunnah Nabi dengan berkat syafaat Rasulullah dan taufik Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala kekurangan kita dan dosa-dosa kita, dosa anak istri kita, dan dosa guru-guru kita, dan dosa orang tua kita, dan dosa kaum muslimin seluruhnya. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa qur rabbi zidna ilma. Allahumma ij'alna ya Allah min ibadikal mukhlasin, min ibadikasy syakirin, min ibadikas sabirin, min ibadikaz zakirin, min ibadikal muqarrabin, min ibadikas salihin, min ibadikal muttaqin bihaqqi hadzal majlis bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.